Ech waert mäi Liewe mat der Musek verdéngen. Heescht, wat mëss de genau? Fierschter. Fierschter? Ja, Fierschter. Fierschter, du bass de Chef, Mann. Pamodi N ka gosta mistura di meu ki di meu un teni pa atura Bo é fake, nha vizon é noturna Ka gosta di bo pa txeka ka ta dura. Gudde Mann ass e Mann, dee seng Famill beschütze kann. Ech géif géint jiddwereen hei am Land kämpfen, géint jiddwereen, egal. Well s du schwaarz bass, kënns de net elo hei an de Resto, kanns net iessen. Drun du hues e Problem, mee sich der eng Léisung All déi Momenter mat him, wat Erléisung Ass d'Liewe mauvais, ma Brudder, da stay cool Merci un d'Jonge vu Stay Fu. Wëllkomm zeréck bei der Gëlle Fro, dem Nummer 1 Podcast zu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Philippe Ueberich an ech sinn hei mam. Tom Bossler an eise Gaascht haut, de Malek A, ënner anerem den Tun, ze soen, hie wär the next big thing. Ze kënnt mat enger Gang, déi ass méi grouss wéi mer gewinnt sinn. Hei sinn 1, 2, 3, 4, 5, 6 Gs. Déi dono nach iergendwéi optrieden hei. Déi vläicht herno wäerte freestylen. Big up fir Sixo! Wouhh! Salut! Ça va bei dir? Alles gutt? Hie war nach net hei. Nee, nee. Ech war nach net Jacket nach un. Ech sinn zwar vite fait aus. Vu wou sidd der da grad komm? Mir ware grad, am Fong si mer esou en Online-Business, weess de, an si hate grad e QG, dat ass esou wéi eng Versammlung an voilà. QG? QG, dat ass, naja, dat ass esou wéi eng Versammlung, weess de, An dono schwätzt een iwwer Themaen an esou eben. A mëss du do och mat? Ech war grad um Training. Ok, ech hunn grad op denger Story nach gesinn. Ech war grad um Training. An voilà. Dat heescht, du mëss net mat beim Online-Business? Affiliate Marketing. Ech schwätzen net vill driwwer. Nee? Mee voilà, iergendzwann. Iergendwann. Ok, dat heescht, Dir schafft drun? Ja, ja. Ok. Wat ass d'Zeen? Wëllt der schwätzen, ne? Ne? Oh, wëll iergendee vun iech driwwer schwätzen, Jongen? So de Keyword. Ja. NFTs. Okay, fu. Gutt. Okay. Dat heescht, wëllt der e Coin rausbréngen oder wat? Nee, dat ass am Fong eng eng Online-Schoul, wou een halt kann sech iwwer d'Finanzen informéieren, alles wat investéieren an da verschidden. Ah, déi Academy do. Krypto zum Beispill. Genau. Dat ass eng, dat ass IM Academy. Okay. Dat ass och op Finanzen. Geil. Ok, vas-y. Dat heescht, du bass Finanzguru. En deux, deux, vite fait. Mee an denger Insta-Bio steet jo och Networker. Ja, Networker. T'as capté. Vas-y, vas-y. Wat heescht dat? Networker? Ja. Wéi eng, wéi gesot, eng Persoun, en Networker ass eng Persoun, déi eben online eben sou seng Sue mécht a sou weider, weess de, wat ech mengen? Egal ob mat Laptop, Handy, voilà, voilà. Dat heescht, ass dat do drop bezunn oder wat? Ja, okay. Genau, och do drop bezunn. Okay. Stell der vir, du stees moies op, du hues däi Laptop an fänks u Suen ze maachen. Gees raus, hëls däin Handy, fänks u Suen ze maachen. Weess de, dat ass eben de ganze Marketing online eben, digital an esou weider. An niewebäi méchs du Rap? Ja, ech sinn, ech si wéi gesot, ech si Rapper an ja, ech sinn och elo also eben an der Schoul nach. An ja. Mee du hues ugefaang virun nach net esou laang, gell? Virun zwee Joer oder sou? Genau, zwee Joer hunn ech ebe mat Lëtzebuergesch sou ugefaang. An ja. Virdru Franséisch bëssen? Ja, virdrun hunn ech e bësse Franséisch, franséisch Musek gemaach an esou. Mee ech hu mech net esou richteg dra gefillt, weess de. Erziel. Ech hunn dat Lidd gelauschert, Allo. Ja. An ech hunn iwwergäil fonnt. Ja, mam Limsa. Ja. Ja, ja. Also ech hunn déck gär, wann s de esou raps. Ja. An kéints de dat op Lëtzebuergesch maachen? Ja, safe, safe. Déi, ech hu Saachen nach net rausbruecht, mä oh Mamm, d'Leit sinn net prett, wat ech alles op Lëtzebuergesch sou kann. Mee wéi gesot, Franséisch, déck vill Leit sote mer och, jo okay, du bass wierklech staark am Franséischen, mä weess de, ech, wann s de eppes net gäre mëss, weess de, da wäerts de net mat der Zäit besser ginn. Dofir hunn ech eben opgehal mat Franséisch an ech hu mech eben am Lëtzebuergesche eragesat, well do hunn ech mech wierklech, do ass och mäi Vocabulaire an esou vill weiderentwéckelt, vill méi weiderentwéckelt wéi am Franséischen. Mee ziel eng Kéier vite fait, wéi bass de opgewuess? Also ech weess, du kënns vun Iechternach, bass 20 Joer, mee esou bass de Lëtzebuergesch ass deng Mammesprooch? Nee. Ok, Portugisesch? Ja. Ok, ziel eng Kéier e bëssen. Ma am Fong, meng Mamm ass Portugis. Mäi Papp, deen ech net kennen, ass Congolais. An ja, ech sinn eben hei op d'Welt komm, zu Nidderkuer. An voilà, eben bei, no menger Gebuert, sou puer Méint, sinn ech eben op Portugal gaang. An dono sinn ech sou erëm zréckkomm. An ja, säitdeems sinn ech eben hei am Land an voilà, weess de, Iechternach, la KT. Ghetto, Ghetto Iechternach. Ja. Mee a firwat ass, fills du dech méi wuel am Lëtzebuergesche wéi am Franséischen? Lëtzebuerg ass mäi Land, weess de, ass mäi Land. An ech wollt awer och gäre mäi Land presentéieren, weess de. An wuel sinn, keng Ahnung, si Leit, gi Leit, si fillen sech méi wuel am Reen wéi zum Beispill bei der Sonn, weess de. An dat ass bei mir och sou, ech fille mech léiwer sou mat Lëtzebuergeschen wéi mam Franséischen. Dat ass einfach sou eng Saach a sech, weess de. Ech kann dat elo net sou richteg beschreiwen. Dat ass méi flow-technesch sinn ech besser, ech ka méi schnell schreiwen, ech si méi dran, weess de. Gudde Choix. Merci. An du mengs, dass du mat Lëtzebuergesch esou wäit kanns kommen, wéi wann s giffs op Franséisch oder Englesch oder sou maachen? Ja, Ja. ech muss mat Lëtzebuergesch esou wäit kommen. Genre, et ass net si faux, si faux, nee, et ass entweder ganz oder guer net. Dofir, ech wëll déi heite Sprooch international. A wéi mëss de dat? Wéi ech dat man? Ja. Hei dran. Hues de e Plang? Ech hunn e Plang, mä deen dierf ech net verroden. Ja, si. Mee et ass gutt, sou am Fong, dir hutt alleguer dee selwechten Dram, weess de, dat selwecht Zil, also Mhm. alleguer soen ech, den Tun, keng Ahnung, CDS, Bandana, Bruce a sou weider a sou virun, also ginn der jo Ja, ja, genau. net sou wéineg. Ja. An ech fand gäil, dass der, weess de, fréier war méi sou, okay, Lëtzebuerg ass e bësse sou net sou gäil, Mhm. a lo sinn d'Kënschtler sou hongreg a wëllen d'Sprooch, lëtzebuergesch Sprooch esou international bréngen. An dat Ja. fannen ech nice. Sou mir wëllen dat selwecht jo mam Podcast maachen, just op enger anerer Schinn. Genau, genau. Mee einfach sou d'lëtzebuergesch Kultur weisen, lëtzebuergesch Sprooch Mhm. fërderen an all déi Zeenen. Ja. Mee ech verstinn awer nach net genau, firwat soll e Fransous lëtzebuergesch Musek lauschteren? Mir lauschtere jo Däitsch, Franséisch, Englesch, well mir et och verstinn. Mhm. Mee zum Beispill wann ech Hollännesch oder sou lauschteren, ech fannen et elo net sou gäil, weess de. An do Däitsch. gesinn ech e bëssen awer esou e Problem. Mhm. Däitscher verstinn e bësse Lëtzebuergesch, Éisterräicher verstinn e bësse Lëtzebuergesch, d'Schwäizer verstinn e bësse Lëtzebuergesch. An natierlech, Musek ass net nëmme verstoen, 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 et ass och, fillen ech mech dran, wann ech dat lauschteren. Genre, kann ech zum Beispill an de Fitness goen, dat lauschteren? Kann ech elo zum Beispill raus trëppelen an dat lauschteren? Weess de, dat ass einfach eng Saach mat Gefill sou. An zum Beispill, ech hunn eng Kéier en TikTok mam Flexboy gepost, Lilly, dat Lidd ass nach net dobaussen. Oh, dat gouf an an Éisträich heavy partagéiert. Weess de, heavy schlëmm. Dat hat ënnerhalb vun engem Dag sou 40, 50.000 Vues, weess de. An mir soten eis, krass, Mann. Weess de, dat ass net nëmmen Englesch an esou, mee du kanns och mat Lëtzebuerg heavy Zeene man, weess de. An d'Leit, si sinn, si sinn net prett, mee alles kënnt mat senger Zäit. Ech mengen, et ka goen bei him, well hie sou melodesch och ass, weess de, well hien, du kanns hien och lauschteren, wann s de näischt verstees, einfach wéinst dem Vibe, wéinst der Melodie, wéinst, voilà, dem Feeling. Well sou e Lyrical Rapper kenns zum Beispill, dann ass et méi schwéier, weess de, wat ech mengen? Genau, genau. Mee sou ech lauschteren zum Beispill och heiansdo albanesche Rap oder sou, also elo net vill, mee awer, weess de, sou e puer Lidder einfach, an ech versti jo kee Wuert, mee einfach just well et nice ass an dann, keng Ahnung, Raf Camora, deen deen e Feature Part huet, an da lauschteren ech et sou Genau, genau. méisseg. Sou et ass méi international an am Fong, ech weess net ob dat an dengem Plang dran ass, an dengem Kapp, mee sou fir méi sou och ze switchen a weess de sou eng Line genre op Franséisch oder weess de sou bësse méi sou multifaçade. Dat wäert kommen, dat ass dat. Ech hu säi Plang Dat wäert kommen. Ja, ja. Ech hu scho scho puer Songs, wou ech zum Beispill e bëssen op Englesch kicken, Genau esou. Lëtzebuergesch oder Voilà. e bëssen op Franséisch a Lëtzebuergesch. Voilà. Weess de, du muss sou eng Base fannen, dermat dat sou. Dermat d'Leit awer och e bësse verstinn, weess Voilà. de. Ja. Weess de, souguer limite sou eng, keng Ahnung, e Part op Portugisesch, kéints de dat, mengs de? Iergendwann. Ech, ah. Scho? Ech, nee. Dat ass meng Mammesprooch, mä. Firwat net? Ech hunn, ech hunn, ech hunn dat net op Portugisesch. Ech hunn dat. Krass. Okay. Ech hunn dat net. Vläicht kënnt nach, wie weess. Ech mengen éischter net, weess de. Ech hu puer, ech hu puer Connections sou zu Portugal, mä wéi gesot, Sixo Ass Lëtzebuerg. ass Lëtzebuergesch. Wat bedeit Sixo am Fong? Dat ass am Fong mäin Numm, mäi Kënschtlernumm, deen esou, dee sou mat der Zäit ebe komm ass, wou ech eben nach 13, 14, 15 an déi Richtung. Also sans rien de plus, elo net esou. Dat ass eben eng Bedeitung och hannendrun, weess de, Sixo, well am Fong et gëtt Iechternach am Fong ass niewent Junglënster, weess de, a fréier et war esou, ech Iechternach a Jonglënster, weess de, dat war dat war den Checks, weess de, an pardon. Jonglënster, dat ass am Fong 61, 61, an de One wéinst O. An am Fong Iechternach ass 6, 4, Six, weess de. Dann hunn ech de Six vun Iechternach an den O vu Lënster, an Six O. Okay. Okay, dat heescht Hommage fir deng Roots. Ja, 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 ja. Am Fong. Ja. Okay, nice. Dat heescht, du hues awer scho Musek mat 13, 14 gemaach an du hues eréischt virun engem, zwee Joer déi éischt Lidder erausbruecht. A firwat huet dat esou laang gedauert? Alles huet seng Zäit. Weess de, et gi Leit, si schreiwen ee Song, si soen sech, Woah, bam, ech ginn direkt Studio, ech ech bréngen dat raus. An dono, wann dat dobaussen ass, kréien se esou vill Noriichten, andeems d'Leit erklären, jo, et ass net esou gutt, tatati, weess de, ech sinn nach fein. Ech sot mer ok, ech maache Musek an esou, well am Fong säit klengem un sinn ech an der Musek sou dran, weess de, ech spillen och Piano an esou, ech war och an der Musek, Musekschoul, pardon. An ech sot mer ok, iergendswann ass meng, ass meng Zäit do, weess de, dofir, ech hu geschriwwen, ech hu geschriwwen, aus 10 Texter goufen der 30, aus 30 50, aus 50 70 a sou weider, weess de. Dann hat ech schonn esou 150 Texter an da sinn ech réischt eng Kéier an de Studio gaang. Okay. Weess de? An do, voilà, huet sech alles entwéckelt. Krut Dat ech heescht, den. du hues an deem Alter schonn iwwerluecht, ech bréngen elo näischt eraus, well et Ja, nach ja, net ja. gutt ass. Ja, ja. Okay, krass. Dat heescht, du bass schlau, also du bass esou kalkuléiers, du weess, wat s Ech de si méchs. schlau bei e puer Saachen, awer e puer Saachen net. Ah. Okay, ja, humble. Ja, Mann. Okay. Dat heescht, ech gesinn esou iergendwann, da spills de Piano an dann. Mm. Mm. Ech war lescht Kéier mam Tun ze Bauschelt. Ja. Am Chalet sou. An mir hunn do einfach e Beat gemaach, wou ech um Piano gespillt hunn. Mhm. Ja. Benotz de deen och? Ja. Ah, geil. Geil. Ech war déck frou, ech schwören. Ech sot mer, wow, Sifo, kleng Producer. Iergendswann. Nee, mee keng Ahnung, dat ass méi for fun, weess de. War cool. Mee wa mer scho beim Thema Tun sinn, sou dir, sidd Dir esou e Squad? Well ech hu gëschter zum Beispill, ech hat der jo grad gesot, de Malaga gesinn, dee war och esou, weess de, Sixo, next big thing eben, sou hien hätt mat dir scho vill gäil, nee ee, war wéi hie sot, hien hätt mat dir op d'mannst ee richteg gäile Song gemaach an du häss richteg gäil Zeenen an der Pipeline. Crazy shit, oh Lëtzebuerg ass net prett fir dat, sinn éierlech mat iech. An dat ass lo net, dat ass lo net mäi Squad sou, weess de, mee dat sinn awer Leit, déi mech wëlle wäit gesinn, weess de. Dat si Leit, déi mir gehollef hunn, wou ech nach net esou richteg Connection hat an esou, weess de. Dat si Leit, déi mat mer schaffen an si wëllen dat ech eppes erreechen. Dat sinn net Leit, si schaffe mat dir an dono se schwätzen hannert dengem Réck oder iergendswann se wäerten sech soen, ah komm mir loossen e méi säitlech, komm mir fok. Nee, dat si wierklech Leit, wann si soen, si hunn dech gär a si wëlle mat der schaffen, dann ass et sou, weess de. An dofir respektéieren ech si sou wéi meng Leit, weess de. Dat si wierklech cool Leit, Mann. Däin neit Lidd ass jo och mam Tun, gell? Ähm, nein, nein, Tun hien huet dat produzéiert. produced. Ma, ma ja. Also, Mee ja, mir ja. hunn en, mir hunn Mam en Lidd Irem, oder zesummen. wéi heescht dat? Ja, Irem, Irem. Irem. Nach ni héieren awer. Ja, ja, hat ass och stark, stark. Dedicace, Irem. Mam, mam Tunes Abracadabra. Ja, ah, genau, A wou genau. bass du op d'Irem komm? Wéinst dem Tun. Okay. Och, ja. Dat heescht, hie sot, ja, dir maacht elo e Lidd zesummen. Am Fong, Tun, hien ass wierklech. Heescht, hien ass DJ Khaled vu Lëtzebuerg. Ja, Mann, hien ass kraméiert. Hien ass wierklech, oh, ech hu keng Ahnung, et gëtt déck vill Hate vum Tun an esou, mee ech, wann ech dat soen dierf, ech schäissen drop, weess de. Ma ja. Mee gleeft mer, den Tun, hien ass sou krank am Producen. Du muss der virstellen, stell der vir, du gees an de Studio fir d'éischt Kéier, du weess net, wat man. Den Tony bréngt dech op eng Base wéi keen aneren. Hien ass en Zauberer. Genre, du muss der. Abracadabra. Ja, Mann. Hie versteet dech vun A bis Z. Du wëlls dat, du schwätz vun dat, hie seet, ok, ok, dat, zack, zack, zack. Dono kommt der op e Beat, dat, oh, ech wëll mol net vill schwätzen, mä hien ass wierklech staark am Producen. Ech hu bis elo am Land hei. Kee bessere fonnt wéi hien. An ech wëll weiderhi mat him schaffen a wäert jo. An deng Lidder Liewenslaf, all déi am Ufank, déi waren net mat him, gell? Nee, dat war net mat him. Dat war mam Preezy, mon gars, t'as capté. Mam Preezy, gudde Jong, hie produced, hien ass vun Déifferdeng. An voilà, hie mécht seng eegen Zeen esou, weess de. Mee op deene Lidder hues de am Fong op Youtube wierklech vill Views, gell? Wéi hues de dat gemaach fir, sinn dat Kollegen, déi dat gedeelt hunn oder wéi, wéi hues de dat Soll ech éierlech gemaach? mat der sinn? Liewenslaf 1 Liewenslaf 1 Ech hu jo vill Leit op Snap. Ech hu jiddweree raffaléiert. Ech hu jiddweree raffaléiert vun A bis Z. Yo, ass dat easy dat ze partagéieren an esou. An dono, méi Leit dat gedeelt hunn, méi ass et zu engem Well gi, weess de. Méi Leit hunn dat och dono gratis gemaach ouni ze froen a sou weider. An dono op eemol ganz Lëtzebuerg wosst et. Op eng An engem Dag hat dee Song, ech mengen et waren 8.000 Vues oder esou, 9.000 Vues an engem Dag, weess de. Elo ass et op 50.000 Vues, Liewenslaf eent. An jo, ech man dat ëmmer mat menge Clips. Also elo mam, mam Irem hunn ech dat elo net esou gemaach, weess de, mä well, ja, dat kënnt vu selwen. Ech wëll och net ëmmer schécken, ëmmer schécken. Entweder, elo hunn ech geléiert, entweder du deels oder net, weess de. Ja. Kënne mer eng Kéier iwwer eng aner Zeen schwätzen? Ja, safe. Suen als Museker maachen zu Lëtzebuerg. Ja. So, wat ass do deng Strategie? Also au, ausser elo äh, Academy. Suen als Kënschtler zu Lëtzebuerg Ass dur, gell? Ass dur. Dat ass wierklech dur, weess de, mä du muss dech duerchkämpfen. Well wéi elo zum Beispill mat denge 50.000 Views, wéi vill, dat si puer Euro, gell? Zero Dollars. Mhm. Ja, Am Fong, op YouTube, du muss so man. Du muss ähm, 1000 Abonnenten hunn. Ja, voilà. An du muss 4000 Stonnen ja. Stream hunn. Ja. Mat 4 Lieder op YouTube mhm. eben, Lebenslauf 1 bis 4, sinn ech bei 1400 Abonnenten ukomm. Mhm. An ech hunn wéi vill Stonnen ech brauch 4000 mat 4 Lieder hunn ech 3000 Stonne Stream gemaach. Mhm. Weess de, Ah, ech hunn cool. een Drëtt, ähm, 3 Véierel am Fong hunn ech, mat 4 Lidder, Ah, dat weess ass de. dat ass Ja. gutt. A puer Leit hei zu Lëtzebuerg, déi maache säit 5, 6, 7 Joer Musek an dann réischt hu se et gepackt. Ech mat 4 Lidder ënnerhalb vun engem Joer, kuck wat ech gemaach hunn. Weess wat ech mengen? Elo net fir, yeah, weess de, mee ech muss awer, ech muss dat soen, ech muss Ma dat. ja. An ja, elo nëmmen nach rop an dann, wann et réischt motive-, äh, monotis-, Monetariséiert. Genau, monetariséiert ass, ähm, kann ee sech, kann ech ebe soen. Mee am Fong, do muss de net Ja, esou vill nee. soen. Am Fong zacks de nëmmen d'Leit, Ja, déi dat ass mat méi, eng Werbung musse voilà, kucke virdrun. dat ass méi Spotify a sou Ja. weider, all déi Saachen. Ja. Spotify souwisou, well ech eben nëmmen op YouTube déi Saache rausbruecht hunn am Ufank, war mäi Spotify net esou aktiv. Dat heescht, mäi Spotify ass lo säit zwou Wochen eben Ma du hues och do guer zum Beispill nëmmen Liewenslaf 1 an 2. Genau, ech hunn déi einfach dra geballert, sot mer let's go a mir ginn, weess de. Okay. Mer keng Faxe gemaach oder sou. Hunn ech, a lo am Fong hunn ech säit, hunn ech gemierkt, okay, mäi Spotify muss sech awer evoluéieren, well do ass am Fong wou jiddwereen drop geet Ja. à la base. Ja. An ja. Dat heescht, wat ass däi Plang? Wëlls de eng Kéier däi Liewe sou mat der Musek verdéngen? Jo. Ech wäert mäi Liewe mat der Musek verdéngen. Dat heescht, wéi wäerts de dat man? Wéi ech dat man? Bruder, alles huet seng Zäit, weess de. Ech mengen, Ronaldo huet net direkt mat Manchester United am Ufank gespillt oder Real Madrid oder sou, weess de. Hien huet, hien huet sech duerchgekämpft, gekämpft an duerno hien ass, weess de, ech och, ech si réischt bei mengem zweete Joer elo lëtzebuergesch Musek. Alles kënnt mat der Zäit. Gleef net, ne, ech wollt all in goen. Dofir hunn ech jo mat der Schoul opgehal. Dunn hunn ech e Joer laang all Mount esou zwee Showcasë gemaach, weess de, ech hunn, ech hu Sue gemaach Wéi esou. vill circa, kanns de dat soen? Ech wëll net driwwer schwätzen. Vill, Ech, wéineg? véierstelleg jo. Okay. T'as capté. Okay. Mee, Ah, mee also, also voilà. pas mal. Ja, ja, ja. Okay. Ja. Mee, firwat hues de opgehal? Well, well ech brauch awer en Diplom, weess de. Okay. Ech brauch dat. Dat heescht, bass wierklech clever. Ech brauch en Diplom. Weess de, och wann d'Suen am Ufank, am Ufank rakommen, du duerfs net blann ginn. Ja. Well iergendswann wäert vläicht e Mount sinn, wou s de kee Showcase hues. Mhm. Wéi wëlls de dann däi Brout kafen? Mhm. Weess de, wat ech mengen? An dofir, Diplom, dat ass wichteg. Ech maachen déi 4 Joer an dann hunn ech dat an dann, voilà. Dat heescht, wat mëss de genau? Ech Fierschter. Fierschter? Ja, Fierschter. Oh, du bist. Okay. Puh. Firwat? Ech hunn 3 Joer Hotelschoul gemaach. Ja. Dat ass mer esou op de Sak gaang, ech schwéier mer. Dunn hunn ech eben déi Paus gemaach mat der Schoul, fir eben nëmmen op d'Musek. An dono eben ass déi, ass deen Déclic komm, du muss awer, du brauchs eppes, Décke, weess de, géi an d'Schoul. Deng Mamm sot sécher esou. Safe. A meng Mamm, hatt huet mech raffaléiert, weess de, mä hatt, hatt wosst, ech si keen domme Gars, ech maache meng eege Sue scho, weess de, ech froen him keng Sue, weess de, hatt weess, ech ginn eens am Liewen. Mee Voilà, dono eben hunn ech e Fierschterstage gemaach, ee Mount laang, an et war ultra béis, weess de, du schaffs an der Natur, du schaffs mat Déieren, du schaffs mat Klassen, déi sou kommen, weess de, du hues déck vill Saachen ze man. A wat ech och béis fannen ass, du schaffs weekends net an du schaffs an der Woch vun 9 bis 4 an dat ass chill, dat ass chill, weess de. Wat mécht de Fierschter? De Fierschter am Fong, du hues jo e Kanton, weess de, an hien kontrolléiert am Fong d'Bëschaarbechter, déi Leit déi d'Blummen nätzen a sou weider an weess de och d'Déieren an esou. Net nëmmen dat, mee kontrolléiert och d'Beem, hien ass, oh mee wat béis ass als Fierschter, oh Décken, du bass an dengem Jeep mat dengem Hond, du fiers vun A op B op C op D de ganzen Dag, weess wat ech mengen? An dono réischt owes gees de an d'Gemeng, sëtz dech um Büro zwou Stonne, mëss däi Pabeierkram, weess de. An ja, moies muss de eben d'Equippen opdeelen an esou weider. Geil. An du verdéngs gutt als Fierschter. Bass de do Gemengenaarbechter? Ja. Fierschter, du bass de Chef, Mann. De Buergermeeschter. Du kriss deng 6 K easy. Weess wat ech mengen? Ja, ja, ja. Ja, geil. Ja, ja, ja. Also dat wär dat Lescht, wou ech esou duerch hätt. Ah, okay, vas-y. Ja. Ah, wat hu mer nach hei? Dat heescht, mat weem giffs de hei zu Lëtzebuerg nach Collabs man? Mhm. Mat Jim. So däin Numm eng Kéier. Blacky MS. MS. Wëlls de elo freestylen? Ech sinn éierlech mat der. Ech sinn open Ah, mat hie wëll net. jiddwerengem eng Kéier ze schaffen, sou, weess de? Ausser du bass e Pigeon. Dann net. Fair enough. Weess de. Ja. Ja. Okay. Soll mer Freestyle man? Bass scho? Mir, mir man och. Mir man och. Nee. Mir ginn iech e Wuert. Wëll, ma iergend e Beat un. Kréi, de ma mam Handy. Ma mam Handy. Well hei héiers de net. Bass de scho fir däin Homie? Ma ja, natierlech, ech wëll net force ginn. Hei, hei, le- wann hie wëll, weess de, ech wëll net Ma forcéieren. hien ass scho. Mee elo sidd der, sidd der net scho, wann dann en Text an net e Freestyle. Ja, ja, Dach, en, mir en ka Text. gär. Vas-y, vas-y, vas-y. Okay. Téischt du, téischt du. Ja? Easy. Bro, du kanns och e Beat maachen, du mëss cru däin Text, soen nëmmen. Also dat wier ech, ech giff dat esou Ja, maachen. ma, ma da, also ma béides. Dass Kamera. Wa, wann et, wann et kack ass, kënne mer wierklech schneiden. Also du hues näischt ze verléieren. Dat ass easy. Voilà, genau. Kanns schon e bëss virbereeden. Vas-y, vas-y. Dat heescht deng Videoe sinn och déck gutt gefilmt, gell? Mat weem hues de dat gemaach alles? Hues de dat selwer gemaach? Liewenslaf 1 bis Liewenslaf 4 hunn ech mat engem Gars gefilmt. An ja Mann, dat de Clip dee lo rauskomm ass, huet den Tun produced a gefilmt. Ah, selwer gefilmt? Mhm. An ja, méi muss ech net soen. Se sinn awer gutt. Ja, ja. Se si gutt, se si gutt. Ech wëll och net haten an esou. Mee dee Gars, voilà. Méi Steet muss op ech net YouTube, soen. ween dee Gars ass? Ja, Ah, okay. ech wäert elo och net dédicacen oder esou. A ween wär deng Dream Collab? Meng Dream Collab? Sou Ja, weltwäit. do gi mer an de States riwwer mol an dann mam Lil Tjay. Ja. Dat wier crazy shit mam Polo G. Ja. Dat ass och deng Influenz, oder? Ja, ja, So, ja. dee Genre. Das, voilà. Ja, ja. Dat wier. Lil Durk, sou. Genau, genau, Mhm. Lil Durk. An ja, nach aner, weess de, ech kéint elo. Wien ass Goat? Living Goat. an, also weess de, of all time an. Alive? Boah, ech sinn net esou an den ween ass goat, dat, Ok, dat, déi, ween weess ass däin Idol? Mäin Idol, wéi ech schonn oft sot, Polo G. Dat ass Polo mäin G. Idol esou, Ok. weess de, Polo G. Ok. Weess de, ech gesi mech e bësse sou an him, e bëssen. Ok. Mä bon, jiddwereen, ja, senges. An inspiréiers de dech och vun hinnen? Inspiréiere lo textlech, weess de, nimools, nimools am Liewen, weess de. Ech hu mäin eegen, ech hu mäin eegen, voilà. Mee lauschteren an dat inspiréiert mech sou vu bannen, jo, ja, ja. Okay. A vum Stil hier an sou, wéi s de dech undees, weess de, dat ass jo och wichteg als Museker, sou wéi s de. Ech sinn och lo net hei bei Heidi Klum oder sou. Ech gi mech einfach zack, zack, zack a mir ginn. Ausser lo Showcase, weess de, do muss carré sinn, Locks gemaach, weess de. Dat heescht fir haut hues de net extra? Nee, nee. Okay. Mir sinn net sou wichteg. Bass de prett? Ja. Let's go, let's go. Uh, et hat eng fou Stëmm. Iwwer Ja, deng ja, ja, Stëmm. crazy Stëmm. Okay. Tom, fiers du Motorrad? Nee, du? Nee, ech och net. Mee wann s du Motorrad fiers, dann huet AXA déi perfekten Assurance fir dech. Effektiv, si maachen der eng moossgeschneiderten Assurance, net nëmme fir däi Motorrad, mee och fir dech als Fuerer an däin Equipement. A wann s du nach méi Informatiounen zu där Assurance wëlls hunn, da klick einfach op de Link ënnert dësem Video. Vas-y. Sou, ok, da si mer elo nees do. Sou, elo kënnt. Ass Freestyle oder ass et Part? Klengen halen Text. Ok, vas-y, vas-y. Sou, so enker däin Numm fir Big d'Leit. Black MS vun Esch 40, let's get it. Vas-y. Ah. Ey. Wow. Ah. Nigga, um sta fitxado na tudo momento escuro ou na claro. Nha mente sta preso, ta pensa só merda, nha odju ka sa odja claro. Niggas pensa ma é lágrimas, paranoia ou efeito de charo. Mas se bu konxe um, bu konxe verdade, nha nigga nem ka meste flabo. Ma es ta txoman de clean MS. Niggas bem obi yo black MS. No pode convive, nha nigga sem stress, mata sta na nha canto, nha nigga sem stress. Pamodi N ka gosta mistura di meu ki di meu N tene pa atura Bo é fake, nha vizon é noturna Ka gosta di bo pa txeka ka ta dura Ma gosi dja txiga kel altura Di sinseridadi, niggas di tamanhu pesimista pode txiga nha altura Dja-s bira aroganti, dja N atxa soluson Ô no bu pode fla ma N txiga atxa pura Ma N ta pidi, ah, let's get it Hey, bon, Black, let's get it, 40. Wou fannen se dech op Social Media? Youtube, Insta, alles Black MS. Vas-y, mir verlinken. Ok, ja. Vas-y. Ok. Vas-y. Wat hues de elo gesot? Wat hues de gesot an dengem Text? Wourëm ass et gaang? U sech hunn ech vu mengem Mental geschwat, well mäi Problem ech sinn eben en Overthinker. Okay. Dat heescht, also man ech eng Situatioun, déi ech net wéi se wierklech ass. An ech huet ech nach zum Beispill erkläert, dass ech eben Situatiounen einfach falsch gesinn, puer Leit mengen, dass eben vum Fakt, dass ech fëmmen, obwuel ech net richteg, ech fëmme geléiert hunn, du coup, well eben mäin Entourage, ech sinn entouréiert, bevir ech de Business richteg kennegeléiert hunn, war ech entouréiert vu Leit, wou nëmme gesquat hunn, wou gefëmmt hunn, an du coup huet jiddweree geduet, wann s de mat 5 Leit squats wou fëmmen, bass du de sechsten, wat eben gelunn ass an deeër Situatioun. An du coup, dat ass dat esou e bëssen an der Villa. Geil. Respekt. Vas-y. Äh. D'Zäit verflitt. Esou wéi d'Wolleken am Himmel. Sou vill Mënschen déi leiden. Wéineg Wourecht a vill Ligen. Wann e Brudder mir d'Messer gëtt, wëll dat heeschen dat jiddferen et géif man. Lafen nëmmen nach hannert deem engem Dram. Mamma fir deng Tréine wäert ech alles man. Meng Wonne sinn déif, si gefaangen zwësche gutt a schlecht. Dat Liewen deet wéi, mäi Bop sot mir et wier en Test. Ech hu mech verléift, mee d'Gefiller ginn iergendswéi wech. Sinn ech dobäi béis oder ass et fir eis vläicht dat Bescht? Spiers de déi Péng all Owend, ze vill Emotioune vu frou bis op rosen. Kann et selwer net verstoe, sinn ech bipolär oder einfach nëmme komesch? Mee muss am Fong net vill méi soe, well all eenzel Saz am Text ass och eng Wourecht. Mee bon, loossen dat hei mol sou stoe, well mat engem Part ass all eenzel Mond roueg. Ey. Bon, bon, bon. Bon, elo seriöe Business, wëll weltbekannt ginn wéi den Abraham Lincoln. Wichteg ass déi Mission, wäert net spille wëll reese vu Kingston bis op Brighton. Äre Rap deen ass klaut, jo är Geschichte si fake. Gitt mir aus de Féiss, Mann, hir Dreem platze wéi Drauwen, well se schlofen. Déi Mënschen déi si vill ze spéit drun. Du hues e Problem, mee sich der eng Léisung. All déi Momenter mat him, wat Erléisung. Ass d'Liewe mauvais, ma Brudder da stay cool. Merci un d'Jonge vu Stay Fu fir meng Homies Assalam Aleikum Si keen Araber mee bleiwen um Teppech Viru kuerzem nach war ech um Déifpunkt Mir iergendswann ass meng Géigend net dreckeg A mir ginn Ja man. Fou. Deep. Schéin. Kee Feeler. Puh. Kee Feeler. Béis, béis, béis. Waars am Fong opgereegt elo dofir? Nee? Puh. Rapper sinn ni opgereegt. Ech war iwwer Nee, opgereegt. béis. Ja. Fong, ech däerf net Mee mir si keng verkacken. Rapper. Béis. Ja, béis. Dat heescht, wat ass dat do elo gewiescht? Einfach een, deen Déngen, wou s eng Kéier geschriwwen hues? Ja. Gëtt dat ni e Lidd? Wahrscheinlech net. Okay. Geil. Béis. Merci. Wéini schreifs de deng Texter? Moies, mëttes, owes. Dat heescht, muss de a sou engem bestëmmten Etat sinn, fir deng Texter ze schreiwen, oder kanns de einfach ëmmer schreiwen? Nee, ech kann ëmmer schreiwen. Et ass de Beat, deen entscheet. Genre, heiansdo wann ech rose sinn, schreiwen ech. Heiansdo wann ech trauereg sinn, schreiwen ech. Wann ech frou sinn, schreiwen ech. Weess de, mee dat wichteg ass dat de bestëmmte Beat eben deen déi Emotioun kann weiderleeden mat menger Hand eben. Dat heescht et hëlt een ëmmer fir d'éischt de Beat an dann schreift een den Text drop? Ja. Okay. Geil. Ah mee déi zwee hutt allen zwee béis Stëmmen, also domat geet Hien schon huet sou un. eng spezifesch, och sou däischter Ja, ja. Stëmm. Iwwer. Wéi du och am Fong, mee hie hien huet eng iwwerdäischter, du hues och eng Ech hunn däischter. eng däischter, mee ech kann Melodien, Mhm. weess de, ech kann méi héich goen a sou weider. Nee, béi, also bei allen zwee wierklech Ja man. béis. Dédicace man, safe safe. Weider sou. Merci man. Scho. Dat heescht, wat ass elo dat nächst fir dech? Dat nächst fir mech? A wat fir engem Kontext? An der Musek. An der Musek. Elo geschwënn 7 vu 7, dat ass e Lidd ebe vu mengem Album, dee erauskomme wäert. An dee wäert elo nächste Mount, a genau engem Mount, nee, nächste Mount de 14. wäert 7 vu 7 erauskommen op Spotify. An jo, dat ass wierklech en heavy Lidd och, heavy Lidd. Fou. Plangs en Album? Ja. Ja? Am, ech mengen, 4. November. 4. November kënnt den Album raus. 11 Lidder, hallef Stonn Musek. Wéi heescht en? Ech hu mer, ech weess net, ob ech dat soen dierf. Muss net. Nee, Ah, nee, hei, Manager soen nee. Oh, am Fong, apropos Manager, gëss de gemanagt oder mëss de alles selwer? Ja? Gott sei Dank ginn ech gemanagt. Ja? Wat iwwerhëlt deen? Alles. Plangung eben. Alles. Ja. Alles, wat s de der sou virstelle kanns, vun Showcasen op, op ähm, Pobeierzeenen, mhm. Rechnungen, ähm, Coveren. Mee wéi, wann s du scho sees, finanziell Lëtzebuerger Musek ass dur, mhm. Manager kritt jo e gewësse Pourcentage. Genau. An e gewësse Pourcentage vun dur ass méi dur, ne? Ja, mee kuck, du muss also déjà fir e Manager hei zu Lëtzebuerg ze fannen, deen s de net wäerts am Ufank bezuelen, muss de Talent hunn. Weess de, well kee Manager wäert sech dohinner sëtzen an fir dech Zäit, fir seng Zäit ebe fir dech opferen, wann s du näischt drop hues, Décken. Weess de, si musse safe sinn, dee Gars wäert iergendswann percéieren. Dee Gars ass am Fong wéi, wéi eng Krypto, déi ech grad an der Hand hunn, oder wéi en NFT. A puer Joren, dee Gars wäert explodéieren, weess de. A sou gesi mech déi Manageren eben un. Ech bezuelen am Moment net, si maachen déi Zeene, mee gleef mer. Iergendswann, wann ech et packen, jiddweree kritt säin Deel an dat ass safe, weess de. Jo, jo, et ass Investment. Voilà. Ok, fair enough. An dat hëlleft mir mega, mega, weess de, déi Saach, e Manager ze hunn. Jo, wahrscheinlech. Kontrakt, Sacem, weess de, ech wëll dat net alles selwer maachen. Jo. Fair enough. Ok, fou. Kënne mer och e bëssen iwwer Martial Arts schwätzen? Ech hunn op dengen Insta gesinn, sou, wéini hues de domat ugefaangen? Am Fong schonn déck laang hier, esou mat 11 Joer, 12 hunn ech mat Judo ugefaangen. Okay. Mee dunn hunn ech opgehal a lo eben säit menge 17 sinn ech rëm aktiv an ech hunn eben Du mëss 20. e bëssen alles, gell? Makina. Ech man wéi gesot Judo, ech trainéiere mam Nationalkader, mee wéi gesot ech sinn nach net am Nationalteam ageschriwwen, mee dat wäert elo kommen. Ech trainéiere BJJ, brasiliensche Jiu-Jitsu. Zu Beggen, gell? Zu Beggen, zu Livange och. An voilà, an ech trainéieren MMA. A lo wat Boxe anglaise trainéieren ech och. An heiansdo sou Thai-Box an Wrestling, dat wat Khabib sou mécht, weess de. Ja. A firwat mëss de dat? Well e gudde Mann ass e Mann, dee seng Famill beschütze kann. Stell der vir, et kommen 3 Leit, boom, Knockout, boom, Knockout, den drëtte leeft fort, weess de. Dat ass mir scho geschitt, weess wat ech mengen. Dofir, du muss, e gudde Mann ass e Mann, dee calm ass, dee Respekt huet, mee dee seng Famill oder seng Proche beschütze kann. An ech, ech wëll e fucking Monster ginn, weess de. Elo, voilà, ech, wahrscheinlech sinn ech schonn e Monster, mee ech gesi mech net als Monster, weess de. Mee voilà, ech wëll meng Proche beschützen an de Maximum vu mir selwer och raushuelen. Ech muss déi Péng spieren, weess de, déi Péng hält mech waakreg, weess de. Ech brauch dat. Dat ass meng Therapie, Mann, déi Musek. Dat heescht Judo ass dat däin Haaptdéngen awer? Elo am Moment jo, well ech wëll jo onbedéngt an der am Nationalteam akzeptéiert ginn. Mä wann net Judo, dann ginn ech mech MMA do boxen oder Jiu-Jitsu, meng zwou Stonnen do, weess de. Awer all Dag Training, all Dag, all Dag, all Dag. An hues de keng Angscht fir däin Kapp? Ja, et ass am am Ufank sot ech mer ok, mä duerno mat der Zäit, du sees der fuck it, weess de. Et ass esou, ech spiere schonn den Ënnerscheed, weess de. Ech vergiessen heiansdo déck vill Saachen oder um Training. Dat geet schnell, weess de, mee dat sinn all déi Coupen, déi s de op d'Kap kriss, fäls an esou, mee dat ass esou e Fussballspiller, wann e Käpper gëtt, dee verléiert och, weess de. Ja, dat ass. Fair enough. Mee ja, ech, dat ass net méi esou elo. Ech hu keng Angscht elo. Hues nach ni mam CDS gekämpft? Nee, mee ech sinn oppe fir alles, wéi gesot, weess de. Ech sinn oppe fir alles, egal ob. Wat mécht hien? Boxe, gell? Boxen. Ja, boxt. Ech sinn oppe fir alles, for real, an wann en dat gesäit, hie weess Bescheed, man, ech sinn oppe fir alles. Solle mir hei esou en E Boxkampf YouTuber esou maachen, esou Ja. Box-Event Organiséieren. Ech schwieren der, ech géif géint jiddwereen hei am Land kämpfen, géint jiddwereen, egal ob Rapper, egal, jiddwereen, egal ob s de 10 Joer méi al wéi ech bass, egal ob s de 20, 30, 40 Kilo méi wéi ech hues, ech kämpfe mat jiddwereen, mat jiddwereen. Wéi schwéier bass de lo? Am Moment, kuck, ech si sou eng Phas, ech, am Moment sinn ech zwësche 70 a 75, mee fir meng Kämpf ginn ech an déi 63, 65, ja. Dass de ganze Schweess muss Wéi grouss raus. bass de? Ech sinn ee Meter 86. Du gees dann net op 63 Kilo? Dach. Boah, dat ass jo Wéi schwéier verréckt. waars du? Ech fëmme jiddwereen a menger Kategorie, Mann. Weess du wat ech mengen? Wann, du muss der virstellen, stell der vir du bass 75 Kilo an du trainéiers mat Leit vun ëmmer, ganze Zäit, net manner wéi 75, weess du? Wann s du elo op eng Kéier ënnerhalb vun 3, 4, 5 Deeg ganz vill schweess, dann, dat heescht deng Muskele bleiwe jo nach, nëmmen eben dat Waasser ass eben fort. Dat heescht am Fong deng Géigner déi s de dann do kriss, dat si Mécke fir dech. Jo, mee dat geet awer och just wann s de een Dag dono hues fir no der Pesée. 3 Deeg. Et geet eng Woch schonn éischter. Eng Nee, Woch mee- fänks du un esou. Nee, wann s du een Dag no der Pesée hues fir erëm ze drénken. Ja, ja, ja. Well wann s du ja, den ja. selwechten Dag kämpfs, da bass de mort. Ja, ja, nee, nee, dat geet net. Selwechten Dag kanns du net maachen, du bass Ja. dout, Dicken, weess de. Kanns net kämpfen. Mee ja, een Dag, ja, Dat heescht, ha- has de elo scho Matcher ja, och? ja, ech hat scho sou 10 jo. Net esou radikal of vu 15 Kilo oder esou, weess de, mee ech hat schonn 7 Kilo ofhuelen ënnerhalb vun enger Woch sou, weess de. Ja, ze ma jo an der UFC man se 15 Kilo. Oder an der UFC, do si sou krank Leit, si stierwe jo bal am Weight Cutting, weess de. Dat si Leit, si verléiere zum Beispill de Silva, deen elo géint Adesanya wäert kämpfen. Silva? Silva, de Brasilianer do, de Groussen. Ech weess elo net säi ganzen Numm. David Silva? Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Anderson Silva. Nee, Anderson, Nee, dat ass dee eng kämpft aner géint Jake Zäit. Paul. Äh, Adesanya kämpft géint. Ech weess et net. So Brasilien. Ech hoffen, ech soe kech. Oliveira. Ech misst et am Fong wëssen. Alex Pereira. Ja, pardon, De, Alex de Pereira. Brasilianer, ja, das war. Fuck, man, sorry. Hien zum Beispill, hien ass Ja, grad ja. op 105 Kilo. Mhm. Bruder, hie muss op 80 Kilo goen. Mhm. Weess du, wat ech mengen? Déi 105 Kilo, dat hëlt en, déi, pardon, déi 25 Kilo do hëlt en ënnerhalb vun enger Woch. Lokal. Ja. Si stierwe bal, Ja, ja, weess du? Mhm. An dat ass crazy. Dofir 8 Kilo ass näischt. Ech mir scho puer Matcher derfir an eis. Mee ech hu grad iwwerluecht, du bass am Fong seng, seng Gewiichtsklass. Ja. Dir kéint MMA kämpfen. Nee, ech kann MMA, du has keng Chance géint mech. Karate ass eng aner Saach. Oder Boxen, Box kënnt der man. Du hues nach Kicks a sou weider, weess de. Kickbox kënnt der man. Genau. Mee voilà, do ass eppes aneres schonn. Do kanns du dech net op de Buedem huelen, weess de. Nee, ech giff léiwer dech géint de CDS gesinn. Oder, wéi gesot, organiséieren nach den organiséiert Jiddwereen. Rapperen Ja. oder keng Ahnung de ween. Bruce géint Op den Gott, Tun. ech, Ja. ech kämpfe géint jiddwereen. Ja. Ech si scho, Mann. Am Fong. Ja, dat wär gäil am Fong. Giffe Leit kucken Mir, kommen, mir ja, schwätzen mat gell. dengem Manager eng Kéier. Ech muss mat mir Dat- schwätzen. Dat géife scho Leit kucken, oder? Also ech wär scho. Ja. Kuck ausverkaf. Ja. Fong. Soulaang ech mäin Check kréien, ass Ja. alles gutt. Ma ja, ja, normal. Wéi vill wëlls du dofir? Mee dat schwätze mer Okay. duerno. Oh, mee gleeft mer, wann et muss sinn, kämpfen ech 10 Mol den Owend. Ech soen iech nëmmen dat, ech si wierklech deter. Ech kämpfe mat Das wéi jiddwerengem. KSI. Ja. Hie gëtt grad Ech schwätzen net Ja. vill. KSI, ech gi fir fëmmen, MMA-Match. Ja, Souguer dat, Boxmatch, wann et misst si, giff ech e fëmmen. dat wéi, dat weess Jake ech net. Paul? Also Hien MMA, ass sou ja. lues, hutt der déi Patatte gesinn, Bruder? Ass ze lues, Bruder. Ech gesinn déi KSI. Patatten, Bruder, ech, Wéi KSI ass net lues. Hien ass lues, Seng Mann. Géigner waren iwwerschäiss. Ja, mee dat ass keen, Bruder, dat ass mol keng Diskussioun, seng Géigner. Mee KSI, hien ass lues. Hie mécht elo säit een, ee Joer Boxen. Hie mengt, hie wier eng Maschinn oder sou, weess de. Natierlech, Hie hien huet. kämpft scho méi laang, hien huet jo géint de Logan gekämpft a sou. De Logan. De Jake ass awer Monster. Jake, ja, si fänken un. Ja. Natierlech, si, kuck, jiddweree hate si, mee si schaffe wierklech krass drun, weess de. An iergendswann kritt jiddweree säi Respekt, méis de schaffs. A si, si si gutt ënnerwee, weess de. Hien huet elo e Match géint Anderson Silva am Boxen. An Anderson Silva, hien ass net iergendee, weess de, hien ass awer, ma ja. Mee et gi vill Leit, den, den, de Scott Kirsch, hie Ja, boxt jo elo boxt och. du, ja. Ja. Vas-y, am Fong. Giff sécher goen. Also ech wär Motti dat ze organiséieren. Dat wär iwwergäil. Ja. Ech si schwören, ech si Ja. scho, Mann. Vas-y. Géint Rappere vun ALX, Mann. Ech schwören der. Bal ee Kuy op Gewiichtkategorie. Bal ee Kuy, yes. Mee deen eenzegen deen a Fro kënnt ass CDS am Fong. Déi aner. Bruder, Soss giffs de et all soulaang fäerdeg et maachen. alles am Respekt ass, Ja, ja, voilà. geet alles, weess Ja. de. Dat soen ech ëmmer. Ja. Dofir, wann de CDS scho ass. Deen ass den eenzegen dee ka kämpfen. Ja, ja, Voilà. voilà. Ja. Okay. Voilà. Vas-y. Hien ass Okay. iwwerbreet. Maja, hu mer dat gekläert. Wéi gesot, wien net En ass vill méi kleng wéi s du, mee en ass En vill méi ass breet. net vill, vill méi kleng. En ass Also e méi, Kapp, en ass méi Kapp, kleng a méi weess de. schwéier, a méi, méi breet. Bruder, mee säi Kierper, Ja, weess dat ass e de. Monster. Dat Weess ass e wat ech mengen? Monster, ja, ja. Mee bon, et ass net déi éischt Kéier, wou ech sou géint sou Leit kämpfen, weess Okay. de. Ech hu scho Leit, mat Leit gekämpft, déi méi schwéier, méi breet, méi grouss wéi ech sinn, weess de. Okay. Wat ass dee beschte Martial Art, wann s de nëmmen ee giffs? Ech, et gëtt ëmmer eng Saach, Ech krut am Ufank gesot, entscheet dech entweder zwësche Jiu-Jitsu oder Thai-Boxen. Well wann s de Thai-Boxe kanns, bass de am Stand eng Maschinn. Wann s de Jiu-Jitsu kanns, ok, da kënnt vläicht ee mat enger Fauscht, déi Fauscht muss de nëmmen esquivéieren an hien op de Buedem. Ab deem Moment, wou s de um Buedem bass, ass et fäerdeg fir hien, hie gesäit schwaarz, weess de. Dofir entweder eppes vun deenen zwee, Jiu-Jitsu oder Wat mëss de am léifsten? Jiu-Jitsu. Nice, geil. Ech mengen ech kommen och eng Kéier dohin trainéieren. Jo, kënne mer safe ausmaachen esou, da kann een zesummen Dat ass en plus déck no bei mir. Ja, wou? Walfer. Ok, ja, ja, ja. Mee dat ass iwwerdeier, ech hunn eng Kéier gekuckt. Ja, mee du kanns testen an esou. Weess, du kanns testen, mol kucken, ob s de iwwerhaapt wëlls an esou. Ja. Sou, nach ee lescht Thema an da meng ech, also mir hunn déck vill Zeene ugeschwat. Ech wollt nach eng Kéier op deng Lyrics vu Liewenslaf 4, weess de, wou ech der virdu gewisen hunn. Also ech liesen se eng Kéier vir. Ja. Virun 8 Joer war mäi Blutt nach versklavt, Dausend vun Dausende stierwen nach all Dag, mee ech sinn net kriminell, ech sinn nëmme schwaarz. Dat sinn iwwerfu, also iwwergutt. Iwwer deep. Ja. Also fir mech sinn dat, ech hunn all deng Lidder gelauschtert, déi bescht Lines bis elo. Also well se schonn wierklech op de Punkt bréngen. Ja. Wéi gesot, ech weess, dass esou, ech wäert mol net elo vill driwwer schwätzen, well et ass esou e kriteschen Thema, Rassismus a sou weider, mee ech hu vill Rassismus scho matgemaach, weess Hei am Land och? Hei am Land, Ja? ja. Jean? Ganz vill, ganz vill, weess de. Hues de Beisch, also. Beispiller, zum Beispill, well s du schwaarz bass, kënns de net elo hei an de Resto, kanns net iessen hei. Esou Saachen hunn ech schonn erlieft, weess de. Ech wäert elo net soe wou an, weess de, mee och an der Schoul oder esou, weess de, vill oder ech kann, ech kann der 1.000 Saache soen. Mee et ass esou nach en Thema, wou vill Aen eben zougehale ginn an zougedréckt ginn. Fënns de nach ëmmer? Natierlech, elo ass vill méi oppen an esou, weess de. An ech fannen, et gëtt och manner Rassismus wéi fréier, safe. Mee awer et ginn awer nach crazy Zeenen esou. A fréier, ech war wierklech déck, dat huet mech direkt gepickt, weess de, genre ënnerlech. An ech giff der Kach eng knuppen, weess de, giss de elo mat Rassisten, Rassistzeene kommen, rassistesch Szene, pardon. An elo, bon, ech drécke meng Aen, weess de, so ma fuck it, man, hien ass einfach domm oder déi Persoun ass einfach, weess net wat soen, weess, keng Ahnung, ech, ja. Ja, dat ass krass, well, bon, obviously, weess, kann ech mech jo guer, also kann ech guer net relaten, mee a mengem, a mengem Mikrokosmos hunn ech wierklech geduecht, zu Lëtzebuerg wär et méi chill, wéi et da réellement ass. Weess de, wat ech mengen? Natierlech, an also an der Jugend selwer, et ass tout chill, weess de, genre, mee d'Proffen, gleef mer, déi sinn nach cru hautdesdaags, ja Mann, cru. Cru, cru, cru. Ech, net jiddwereen natierlech, ech setzen net jiddwereen an den nämmlechte Boot, mee et ginn awer Proffen, géif der wëssen, weess de, dat ass crazy. Do ass wierklech fir e Stull ze huelen, drop ze knuppen, weess de. Krass. Ok, dur. Ech hunn hei nach, hues de e puer Tipps fir Jonker, déi och Musek wëllen ufänken? Mhm. Ja. Puer Tipps fir Jonker, déi nach Musek wëllen ufänken? Ja. Ok. Ganz wichteg. Ähm, wéi ech schonn am Ufank sot, ja, et gi Leit, si maachen ee Son an dono ginn se direkt an de Studio. Schafft iech mol selwer op. Probéiert méi, méi Texter dir hutt, méi eng stabil Base hutt am Fong fir kënne richteg unzefänken. Dofir schreift är Texter, egal ob et vun 20 bis 100, keng Ahnung wéi vill. Réischt dee Moment wou deng Kollegen dir soen, nee net deng Kollegen, net deng Kollegen, net deng Kollegen, wou s de eppes, zum Beispill sou e Freestyle post, weess de, an réischt dee Moment wann d'Leit soen, du bass scho décken, Géi Studio an esou. Natierlech kanns och éischter goen, maach wat s de wëlls, weess de. Mee wann et vu mir, vu menger Säit aus soll kommen, dann soen ech der, schaff un dengen Texter, schreif wierklech vill, bis de op deem Punkt komm bass, wou s de rausbrénge kanns, weess de. Well et gi Leit, gleef mer, ech hu scho Saache gesinn, si ginn zwee, dräimol Studio, si hunn do vläicht 5 Texter geschriwwen an se bréngen dat raus. Brudder, wéi solle mer dech respektéieren? Weess de, ech, et ass kee Meeschter vum Himmel gefall, weess de, décken üb, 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 üb an duerno kriss de de Respekt, weess de, mä forcéier net. An e ganz wichtegen Tipp, bréng net ze vill raus, bréng net ze vill raus, well méi s de rausbréngs, méi wäerten d'Leit wëssen, ok, zum Beispill, hien ass haut do, hien ass d'nächst Woch do, hien ass iwwernächst Woch do, hien ass nächste Mount. Duerno ass et net méi eppes Extras. Weess de, duerno bass näischt méi Extras. Dat wëll heeschen, du als Kënschtler muss extra sinn. Weess de, du drop vläicht all 3, 3 Méint eppes op Youtube, op Spotify, weess de. Looss d'Leit waarden, och wa se wëllen, looss se waarden, well esou bleiwe se scho décken. An dann ëmmer wann s de eppes rausbréngs, pardon, bass de extra. Mee et gëtt jo awer och déi ganz aner Philosophie. Sou bréng sou vill raus wéi s de kanns fir. Ech, wéi gesot, ech wäert elo näischt dergéint soen oder sou, mee voilà, wéi mäi Gars sot, Qualitéit iwwer Quantitéit, weess de. Ja, fair enough. Ja. Ja, en plus wann ee bedenkt, dass de Marché relativ saturéiert ass, ja. also international geschwat. Mee ja, ass gutt. Dat, am Fong 10 ass meng ech, bei dir ass dat logesch wat s de sees, well s de schonn e gewëssene Level erreecht hues, d'Leit kennen dech schonn. Mhm. Natierlech wann s de elo ufänks, weess de, an d'Leit, du muss emol d'Leit op dech opmierksam maachen, ja. dann ass vläicht eng aner Zeen, weess wat ech mengen. Genau. Da muss de mol esou e bëssen. Brudder, ech hunn ee Lidd am Lëtzebuergesch erausbruecht. Ja. Also ja. am Ufank, ee Lidd. Ja. Dat heescht, dat ass einfach. Liewenslaf 1. Ja. Weess de, wéi vill Texter ech virum Liewenslaf 1 hat? 150. Okay, cool. Weess de, wéi vill Saachen ech am Studio opgehal, opgeholl hunn, bevir Liewenslaf 1 rauskomm ass? 50 Songs. Okay. Bevir Liewenslaf 1 rauskomm ass. Okay, krass. Liewenslaf 1 huet elo 50 K Views. Mhm. Weess de, dat huet tournéiert. Dat wëll net heeschen, dass de solls am Ufank vill rausbréngen, dermat däin Numm bekannt ass. Et ass d'Qualitéit, déi Ja. zielt, Okay. weess de. Béise Clip, béis Lyrics, Leit waren direkt dobäi, Inshallah, weess de. Ja, gudde Punkt. Vas-y. Du weess jo, wéi s de et muss man. ne? Ja, voilà. Scho, wëlls de nach iergendeng Zeen uschwätzen? Hu mer iergendeppes vergiess? Ech mengen, dat ass easy. Hues de nach iergendeen Announcement oder iergendeppes? Iergendeen Announcement? Big Love, ja. Ja, am Fong schon. Genre einfach Big Love fir déi Leit, déi mech supportéieren, déi mer d'Kraaft ginn, weiderzemaachen. Pardon. Déi mer d'Kraaft gi weiderzemaachen. An Merci un all déi Equipen, déi hannert mer stinn. An voilà, man. Méi muss ech net soen. Maacht iech einfach prett fir vill méi krass Saachen, déi an der Zukunft rauskommen. An Voilà, Mann. A mir ginn. A villmools Merci un Iech, dat Der mech invitéiert hutt. Merci fir deng Zäit. Jo, du kanns nach Snickers verlousen. Genau. Mat enger Fro awer, gell? Ma am Fong, hei ass, dat ass mäi Liblingsschokola, Snickers, Zéngerpak, t'as capté. An d'Fro, wat ass d'Fro, wat ass d'Fro? Ja, ja, ja. Wat ass de leschte Rang bei enger Ceinture am Judo? Okay. Bam. Vas-y. Chaud. Ma villmools Merci dir. Merci, merci fir d'Nolauschteren. Merci iech. Ja. Merci. Merci dir. Vas-y. Chaud. Cool. Merci, Mann. Hop, hop là. Merci. Easy. Cool, cool.